Ini enak ya kan? Kadang emang seperti nggak boleh nggak boleh beda pakai itu Molas cuci. Asin masakku lah ya. bawangnya dikit ya, belum ya. Cuma mana itu apa disandungnya? Terus patah. Enak maksudnya? Nah, Enak. pengen pedas banget, kerasa gitu.
sini bagian ini ya. Udah pakai beras. Produk-produk ternyata ikat ya. Kamu dulu ya. Kita tuh kurang. Kita? Itu seruan. Piris pelayu. 20 ya. Kami tumis ayam itu. Hah? Kami tumis ayam. Ayam itu? Kerudung. Mau lu takon reganya? Ini kan sayapnya lurus dong. Ini mikir. Kayak terus dada ya. Terus Gas ayam urip ya. Ora ragu-ragu. boiler. Iya kan. Kau pengen tuku ayam nang bae. Masa biasa. Ya saya dari ngecat Rizal. Mau tak coba cari ini, nanti bisa nanti. Ini anak tukang parkir ngomong, lu bojone Mas Yogi gue. Lu bojone Mas Yogi ya gue ya. Nah, lu tukang parkir itu kan yang